Teaterministerput minutsinik 40-nik sivisussuseqassasoq. Mine damer og herrer, velkommen ombord på den Air Greenland Dash 8 til Kangerlussuaq. Vores kaptajn i dag, Ståle Rogstad, har beregnet flyvetiden til at vare 40 minutter. Naamik, ilagut. Ajunngilaq. Angalaneq imaalernikuugami. Ajunngilaq. Maakkoqap kianneroq. Nipisarsuussini tamaannaqqukkami. Hej. Viura. Juhu. Aap, Viura. Qanit. Marco? Eqqiis. Hej. Qangamit manna aqqut. Banegårdimi. Ivalu. Trikkut. Ajunngilaq. Aap. Qanorooq? Suna? Oqaluttualerni. Qanorsuaq. Illit oqaluttualerni. Gran Canaria. Oqaluttuartussaarussimavugut. Oqaluttuartussaarussimapput. Maskiluummatiuk. Aamma ukiuttoq taamatut atoriorpiuk? Qaangut. Ha? Nillersiorneq kigutut misigilaarallartigu. Kiamut. Ivalu, illit qassissaat maaniippit? Pingajussaaq. Biilli alianaak. Ila. Maanereernikuuvutit. Nunatigut. Siullersaamut tikilluaritsi. Il y a des noix, il y a des noix avec du lait peut-être. Madame, restez assis. Si. Hello, ladies and gentlemen, Ryanair is delighted to welcome you to Gran Canaria, where the local time is 4:20 p.m. Please remain seated with your seatbelt securely fastened until the aircraft has come to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been switched off for you. Please exercise extreme caution when opening the overhead lockers, because items may have been dislodged during landing, fall out and cause injuries. Iniseratta, Sisimiut. Uunga sinittarfissarput, uululu. Aa. Tarfipput. Analussuumik sii. Hello. Tutuaq. Aana anartarfipput. Suunnguaq. Sinittarfik. Maakkuan siniffissaa.